Sidroe ureuëng babah berzikir, babah mengucapkan tasbih, babah atau lisan mengucapkan lafaz Allah, tapi até u laén. Secara lahé nyan han meuefek u até. Karena pakon? Karena watée geumeuzikir nyan, jiwa gobnyan hana meuzikir. Até hana meuzikir. Hanya lisan mantong. Jadi, hanya sekedar mendapatkan pahala, namun efek khusus yang diberikan buet zikir keu até hana. Karena até hana ikot. Pahala na, tetap na pahala.